Na, nyob zoo na, hmo no kuv yuav coj peb los saib lawv rub tus ncej no na. Lawv rub tus ncej no seb rub puas vau na. Yav tag los ces lawv muab laum na, yog laum qhov rau ces lawv ntsaws nplaum rau na, ntsaws nplaum ntsaws laj npawj rau ces lawv tua ces tej yog nplaum tawg kiag ces nws cia li poob kiag los zaum hauv no yom. Thaum tsis tau tua mas nws zoo li qhov no na, ntawm kuv muab tso ntawm ib sab ntawm qhov no, nws nyob siab siab li saum no no yom. Ces muab laum qhov loj loj hauv no ces tej laum tag, muab laum tag ces lawv tua nplaum rau ces tej ces cia li ua nws poob thav saud los zaum no ncej kuj tsis vau thiab na yom. Ces tam sim no ces ncej txawb tib pob ces qaij tsawv mus rau sab tod no ces lawv khi hlua hlau rau, khi hlua hlau rau pob saud ces lawv yuav muab lub tsheb no rub rau na, muab lub tsheb 700 no rub, rub seb tus ncej no puas vau los tom no no na. Yog vau ntawd tod no ces nws yuav mus poob tom qhov dej tob tob ces yuav muab tsis laib tus ncej no los no yom. Ces lawv yuav rub tom no kom vau raws los taug kev tom no tom lub tsheb tom no na. Es seb lawv rub puas vau na, peb sawv daws ntsia na. Muab lub tsheb 700 no rub yom, rub seb tus ncej no puas vau los na. Puag ta mas rub tu ib zaug hlua na, tsam no rub seb puas rov qab tu na, los tseem zoo li cas na. Puag ta mas rub ib npaj mas tu kiag ntawm nruab nrab ntawd puag ta. Ntsia na, peb los ntsia seb lawv muab nyuag choj no yaws tag ces tshuav tus cov ncej ces lawv yuav muab cov ncej tua pov tseg kom tag, ces kom dej thiaj li ntws tau yooj yim no na. Peb sawv daws sib cog ntsia seb zoo cas na. Khi txoj hlua puag tim saum nyuag ncej saud los rau lub tsheb ntawd rub no na. Ntsia, yog ces ntshe tsis tau li na, tsis tau li ces ntshe tau laum rov qab tua laj npawj tua nplaum dua rau na.